Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Gloria al Señor. Buenos días, jilanaka, kullakanaka. Wasitatampiwa, jumanakan jilatama hermano Lino, aka sábado willjta qhantatina, arumt'anipxsma aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Diosan munasiñapax kun jach'asa, todavía Diosax churaskistu mä semanampis jakaña vida. Sitix Diosax ukham churchistu jakaña vida, entonces wakisikipuniw siempre trabajiskaña, alaxpach Dios awkina obrapana, yapupana. Ukhamasti munata amigonaka, munata jilanaka, munata kullakanaka, aka alwatanxa alaxpach Dios awkiruy yuspagart'awayañäni, uka suma munasiñapata, khuyapayasiñapata, ukatha nayraqataruw liyt'asiwarakiñäni, alaxpach Diosana arunakapa. Ukhamasti Diosat mayt'asiñäni, yuspagart'añäni, jumax ukhamarak jak'acht'asim, Diosar mayt'asim, jamach'inakax alwat jupanakax Diosaru yupaychapxi, Diosats mayisipxaraki. Entonces, jiwasanakax todavía ikkhasktanwa. Ukhamax aka alwatanxa p'arxtam jila kullaka, y Diosar jak'acht'asiwayañäni. Señor Jesucristo, Dios Santo, aka alwatanwa may kutimpi, Señor, makhatanipxsma wawanakamax. Nayasti, Señor, aka radiotpacha, ukhamaraki taqi ist'irinakasti utanakapatpacha. Kawkhantix jikxataski ukawjatpacha, jumaru yuspagart'anipxsma, jumaru mayt'asipxsma, yanapt'apxitaya aka urunxa sasina. Mä suma urukiy churawapxita aka semana tukuykasinxa. Alaxpacha akapacha luriri Señor Jesucristo, sinti, sinti jach'awa munasiñamax. Uka munasiñamatwa yuspagarsma. Jaqin munasiñapax tukusirikiwa. Ukampis juman munasiñamasti wiñayatakiwa. Yuspagaratamay qullan awki, nayarus todavía permitiskista mä semanampi. Jakañ todavía churaskista. Ukatx Señor wakt'itu nayaruxa, juman aruma arsuskaña, juman aruma yatiyaskaña, aunque ist'irinakax yatipkchisa, aunque ist'irinakaxa Bibliasa suma yatiwapxchi, ukhampachasa wakisikipuniwa arunakamax amtayaskaña taqi wawanakamaru. De repenteraki mä jilata, mä kullakaspa, tal vez mä familia, por primera vez ist'arakispa aka programa, Señor, aka alwatan mayt'smawa, uka jilat, uka kullakat, uka familiata amt'asim, chuymapar qhanantam, ukatsti jumax entiendiyam aka arunaka, ukhamat jupanakaxa jumaru entregt'asxarakiriktam, luqtasxarakiriktam, jumar katuqxiriktam, chuymaparu qhispirimat. Gracias. Wali sumapunispa ukax, Señor. Ukhamasti Dios Tata, yanapt'itay nayaru, arst'añ arunakama, aka alwatan. Ukhamaraki Dios khitinakatix aka maquinanaks apnaqt'apki, aka radionxa, aka técnicos jilatanakaru, jumax bendist'arakim, ch'amañcht'arakim Dios. Ukham sasa mayt'asma, Jesucristo santo bendito sutimaru, ukhamäpan Señor. Amén, amén. Bien, ukhamax munat jila, munat kullaka, sinti kusisiñawa, may kutimpi jumanakampi Diosan arunakapa parlt'asiñaxa. Diosiki jumax pasir urunakatpacha ist'awayistax aka programa. Entonces, wali bendist'atätaw jumax. Pero de repente, mä jilata, mä kullaka, aka alwatanx primera vez ist'askarakchi, saraktanwa jupanakarux. Niy aka programampixa paya o kims kuti, kimsa programan creo parlt'asxtanxa, intix mistsunxiw. Jay uka temat parlt'astanxa. Posiblemente aka programanxa tukt'ayawayxarakiñäniw uka tema, y jutiri programanakansti yaqha temanakatwa parlt'asirakiñänixa. Jumaxa Diosax bendistpan, yanapt'arakistpan, jumanakarusa, nayarusa, aka qullan arunaka liyt'asiñataki. Ukhamax may kutimpi kutt'añäni San Marcos qillqata, porque ukawjankiwa Diosan arunakapaxa, aka alwatanxa, juntix Diosax wakicht'ki aka radio tuqi arunakapa, may kutimpi liyt'asiñäni. Pasirinakax liyt'astanwa pachpa textonaka, entonces pachpa textonakaw liyt'asiwarakiñäni. Ukhamasti Evangelio de Marcos, capítulo 16, versículos 1, versículo 2, ukapa versículonak liyt'asiwañäni, castellan laxranxa akham sasaw si. Y como pasó el sábado, María Magdalena y María, madre de Jacobo, y Salomé, compraron drogas aromáticas para venir a ungirle. Y muy de mañana, el primer día de la semana, vienen al sepulcro ya salido el sol. Dios bendispa. Aka última parte, ya salido el sol. Jay ukhamawa, Evangelio de Marcos, capítulo 16, verso 2, ukawjanxa qillqt'ata. Jay ukatwa, Diosan aka tiempo khithanitapa, Diosan mensajeropa, jupax aka versículos 2 ukat qhanañt'istu jiwasanakaru, ya salido el sol, ukax intix niyawa mistsunxi. Ukhamaw aymaranxa sañ munarakispa, jay uka tuqitpï parlt'asisktanxa aka mä qawqha programanakan. Seguramente aka programanxa tukt'ayxarakiñäni aka tema, ukhamax, jumax uskt'amay atención aka alwatana. Mä textompi munta liyt'asiwayaña, ukasti Zacarías. Zacarías, Mirq'i Testamentona, capítulo 14, ukawjitwa thaqt'asirakiñän, ukampiwa yapxatt'asiwañäni aka alwatanxa. Sasaw si akham Diosan arunakapax. Libro del profeta Zacarías, ukax nayra Mirq'i Testamentona. Capítulo 14, versículo 6, ukawjata nayra tuqiru castellanuna liyt'aniraki Diosan arunakapa. Jumax Biblianistax markt'asim, jan ukaxa anutt'asimsa mä papelaru, ukat jumax mayampis, mayampis liyt'askäta aka qullan arunaka. Ukhamax castellanun akham si verso 6. Y acontecerá que en ese día no habrá luz clara ni oscura, y será un día el cual es conocido de Jehová, que ni será día ni noche. Acontecerá que al tiempo de la tarde habrá luz. Gloria al Señor. Al tiempo de la tarde habrá luz. Diosay bendispa. Kunja musq'as uka Diosana qullana bendito arunakapax. Ukhamax munat jilata, munat kullaka, aka alwatanxa seguramente jumaxa niyawa aka programa ist'ataxa. Ukhamaxa uskt'amay atención, ukat jumax manq't'asim, porque aka Diosna arunakapaxa alman manq'apawa. Almax aka Diosan arunakapampiw jakasi. Ukatwa qawqha kutinaka arstan, repitan, Evangelio de Mateo, capítulo 4, ukan qillqt'ata, versículo 4, ukawjanxa: No solo de pan vivirá el hombre, sino con toda palabra que sale de la boca de Dios, siw Diosax. Janiw jaqix solamente janchi t'ant'ampiki jakaspati. Jan ukax taqi yusan lakapat arunakax mistkixa, ukampiwa jakarakini sipi. Así que munat jila, munat kullaka, kunja importantes ukhamax alman manq't'atañapatakixa, wakisipuniwa Diosan arunakapa ist'aña, katuqaña. Ukampiw almax ch'amanchasi. Ukampiw almax isthapisi. Ukampiw almaxa jakasi. Gloria a Dios. Aka janchix ñasa janchi manq'ampirakiw. Ve, mä desayuno, mä almuerzo, tal vez mä cena, taqi ukanak manq'asiwaytanxa, ukax aka janchiruwa yanapt'i, ch'amanchi. Ve, aka janchix ukham ch'amaniñapatakarak también, jakañaniñapatak también, ukatakiwa. Pero almaxa necesitiwa especial alimento, especial manq'a. Uka especial alimento, uka especial manq'asti almatakixa, alaxpach Dios awkina arunakapawa. Uka alaxpach Dios awkina arunakapasti qillqt'atarakiw aka Santa Bibliana. Ukatwa liyt'asinkta aka alwatanxa, Evangelio de Marcos, ukhamaraki aka Zacarías 14. Parlt'astanwa niya mä qawqha programanakana, intixa niyawa mistsunxi, jay uka tuqita. Kunatsa uka temat parlastanxa, kunalaykutix Jesucristo, akapach alaxpach luriri Diosaxa, mä urupi, akax niy 2000 juk'ampi jila maranakäxiwa. Ukkhaw jupax aka uraqin jikxatasina, evangelio, uka suma machaq noticia arsusa. Ukatwa jupax aka uraqxana mä intjama qhanatatarakïna uka suma arunakapampi. Pero jaqixa janiw munkänti ist'aña, juk'aninakakiw ist'awapxi, ajllitanakakiw ist'apxi, waljaninakaw jan munapkiti, ni katuqaña, ni ist'aña, ni respetaña. Ukatwa Jesucristorux katuntapxi, ukatsti jawq'xapxi, asut'xapxi, y cruzaruw ch'akkatawapxi, como mä lunthatäkaspas ukham. Ukhamaw alaxpach awkix jakañap churasi, juman jucham layku, nayan juchax layku. Ukampisa, jupaxa cruzana jakañap churasisaxa, sepulturaruw sepult'ataxi cuerpopaxa. Pero almapansti, jupaxa supayan dominiopkamaw puriraki. Kunjamatix apóstol Pedron libropan qillqt'ataki, jay ukham, uka almas encarceladas, wiñay chhaqat, jan suyt'awini, kawkhatixa quinta dimensión, supayana dominiopa, ukhakamaw puri uñist'ayasiri. Khititix Noés parlkänxa, Abrahamasa, profetanakasa. Supayax janiw ukanak creeñ munkänti, pero sin embargo Diosax ukaw ukhamaw puri. Supayar sañataki, ñanqha supaya demonio akaxay. Noex nayat parlanxa, Abrahamas nayat parlanxa, profetanakas nayat parlapxi. Ve. Jay ukathaw jupax uka supayan dominiopat, uka infierno ukat. Domingo willjta qhantatix, kunapachatix janchi intix ni mistsunxarakïnxa, niyas ukamp chikt'ata jupax sepulturat Señor Jesucristox mistanirakïna sepulturat. Mä intïkaspas ukhama, taqi chhaqat almanakaxa jakañanïpxañapataki. Khitinakatix jiwañar nukt'atäkayätan, uka Diosan wawanakapaxa, uka Diosan jaktawipampiwa wali suma bendición, wali suma qhana katuqawaytanxa. Intit juk'amp juk'amp qhana almataki. Tal vez jan as ancha janchitakix, pero almataki. Ve. Ukathawa parlt'astanxa uka temat, intix niyaw mistsunxi. Jesucristoxa sasaw si, nayätwa akapach qhanax, gloria a Dios. Jesucristopuniw akapach qhanax. Porque jupawa chiqpachapini mundo qalltatpach arup tuq jupax arsuwayatayn qhanax utjpan, ukat qhanax utji. Janir uka qhanax utjkän ukkhaxa aka uraqix total ch'amakänwa. Llakisiñjamänwa seguramente. Jay ukhamarakiw kunapachatix todavía Señor Jesucristox janir jiwatanak taypit jaktkäna ukkhaxa, taqi raza humana, taqi jaqin almapawa jiwañaru nukt'atänxa. Janjamakiw suyt'äwix utjkänti ni khititaki. Pero Jesucriston jiwatanak taypit jaktatampampisti, o Jesucristox mä inti superior intïkaspas, janchiti intit sipansa, jay ukhamawa domingo jakatatañ alwaxa, Pascua alwaxa, sepulturat mistani atipt'iri. Jiwañ llavisa, sepulcro llavisa, amparaparu apt'ata. Kunja kusisiñasa. Jay ukatpï jistanxa, intixa niyaw jalsunxi. Intix niyaw mistsunxi sepulturat. Claro, janchi intix mistsunirakïn, pero verdadero intixa Jesucristowa. Gloria al Señor. Jesucristowa. Y phaxsisti iglesiarakïtanwa. Janchin phaxsix utjarakiw, ¿no? Phaxsixa arumaw qhanti. Jisa, arumaw qhanti. Pero phaxsix janiw propio qhananïkiti. Phaxsix intitwa katuqi qhana, ukatwa qhantix. Jay ukhamarakiw Diosan iglesiapax, Diosan noviapax Jesucristow intjam k'ajti qhanti. Uka qhanampiwa Jesucriston iglesiapax, noviapax phaxsir uñtata, espiritualmente aka uraq qhanx qhanatataraktan. Evangelio de Mateo ukan qillqt'ataw. Diosax kamsis, sitixa aka urasanx wakischi liyt'asiñasxa, a ver, thaqt'asiwañäniwa. Evangelio de Mateo, ukawjankiwa Diosana arunakapax. Mire. Jumaxa jikxat maya Evangelio de Mateo, uka libronkaskiw. Aka alwatanwa liyt'anixa jumanakataki, Diosan bendito arunakapa. Gloria a Dios. Diosax yuspagaratäpan. A ver, ukhamaxa Mateo 5 thaqt'asiwayañäni. Parece que ukawjankiwa Diosan arunakapaxa. Akham siwa. Jisa. Mateo 5, versículos 14. Vosotros sois la luz del mundo. Kunja kusisiñas alaxpach Dios Awkix jumaru nayaru taqi wawanakaparu, wilapampi jariqat wawanakaparux, iglesiaparux, markaparux ischistu. Vosotros sois la luz del mundo. Una ciudad asentada sobre un monte no se puede esconder, ni se enciende una lámpara y se pone debajo de un almud, mas sobre el candelero, y alumbra a todos los que están en casa. Así alumbre vuestra luz delante de los hombres, para que vean vuestras obras buenas y glorifiquen a vuestro Padre que está en los cielos. Gloria a Dios. Kunja kusiskayasku Diosan arunakapax. Kunja musq'asa, munat jila, munat kullaka. Diosax siwa jumanakaxa también akapach qhanapxtaw siwa. Janiw jiwasan propio qhanasax utjkiti. Jilïr qhanaxa Señor Jesucristowa. Almar jakatatayir, almaru junt'urt'ayiri Jesucristowa. Jupax domingo willta qhantatiwa, Pascua, domingo alwa, resurrección, jakatatañ alwa. Sepulturat jupax mä intjam mistsuniwayi. Gloria a Dios. Ukat jupax sarakistu jiwasanakaru, jumanakax también akapach qhanapxtawa. Kunats Diosax ukham jispachistu jiwasanakarux. Janiw jiwasanakanx kuna askis utjkiti. Pero kunapachatix Diosar iyawsxtanxa, Diosax jiwasarux churxistu mä cambio. Janiw jiwasaxa yaqha diosanakar yupaychxtanti. Akir Diosaru yupaychtanxa. Janiw ch'amakan sarnaqxtanti. Jan ukax Diosan qhanapan jakasxtanxa. Aski lurawinaka lurañwa Diosax yatichxistu. Uka aski lurawinakawa chiqpachapuni mä qhanataynax. Ukat Diosan iglesiapax, Jesucriston noviapaxa, aski lurawanakpinwa aka uraqinx lurañapax, uñacht'ayañapax taqi lugarana. Uka aski lurawinakawa mä intjam k'ajtatayna, qhantatayna, aka jucharar jaqinak taypina. Maski vecino taypinsa, trabajonsa, kawkhansa, creyentix janiw k'arisxiti. Creyentix janiw engañxisa. Creyentix askinjamakipin taqikunas luri. Janirakiw kuna q'añu arunaks creyentix parlxiti. Jan ukax lakanakapatx aski arunakakipuniw mistxi. Ve? Uka luräwipï aka jucharar mundunx qhantataynax. Ve? Ukat Diosan iglesiapaxa diferente, distinto. Ukat uka Diosan iglesiapax satarakix Jesucriston noviapa, esposapa. Kunja kusiñasa. Uka esposaxa Jesucristor p'achitapuniw jakañapa. Uka noviax, uka iglesiaxa Jesucristor p'achita. Kuntix Diosax siskixa, uka arunakarjamapuniw jakasiñapa. Y kunapachatix ukham jakaskixa, uka jakäwimpiw qhanatati. Gloria a Dios. Kunjamatix Señor Jesucristox juparu cruzar liq'antirirus Diosax perdoniw. Aun enemigonakaparus Diosax munasiwa. Gloria al Señor. Jupar jiwayirirus Diosax cruzatpachaw sixa, perdón mä aka jaqinakaru, janiy yatipkit kuna luratapsa. Ukax janit suma lurawiki, janit aski lurawiki, munat jila, munat kullaka. Ukax aski lurawipï. Diosax usutanakaruw qulli. Jiwatanak jaktay. Khitinakatix jupar iyawski. Khitinakatix jupar katuqki. Jupanakarux Diosax churiwa wiñay jakaña. Diosax wakichiw jupanakataki mä machaq cuerpo. Aka mirq'isir cuerpot sipansa mä machaq cuerpo. Janit ukax suma lurawiki. Uka aski lurawinakpï Diosax yatichistux, ukpï jupax apanix. Ukampipï jupax k'ajtix, intit suk'amp sum qhanatatix. Gloria al Señor. Jay ukapachpa lurawiniñasarakiw Diosan wawanakapax, Diosan iglesiapax. Ukatwa aka Mateo 5 ukanx liyt'astanx, jumanakapxtaw akapach qhanax. Uka qhanax altunkañapaw taqir qhanxtañapataki. Janipuniw kuna qhanas ikiñ manqhar usksnat. Ni kunampis tapantawayksnat. Qhanax qhanakipuniñapaw. Jay ukhamañapaw creyentix Diosan wawanakapax. Gloria a Dios. Diosax ukhamax bendispanay. Jumax Diosan qhanapanti jakasiskta, munat jila, munat kullaka. Jan ukax ch'amakankicha. Porque supayan ch'amakax. Porque supayan lurawinakapax, obrapax janipuniw sumäkit. Supayaxa envidioso. Supayax jaqiy wayiri. Supayax jach'a jach' tukuri. Supayax wali orgulloso. Ukhamaraki chismoso. Ch'akhächu sistancha. Taqi ukanakaw supayan lurawipax. Ukanakat, ukana lurawinakax janiw sumäkiti, ukathawa ch'amakan lurawipa satax, ¿no? Ch'amakan lurawipa. Pero Diosansti taqikunapuniw aski Diosan luratapax. Arsutapasa, sarnaqatapasa, luratanakapasa askipuni. Ukatwa Señor Jesucristox intit juk'ampi qhankiri. Gloria a Dios. Zacarías libronx liyt'asiwaytanwa. Capítulo 14 ukanx. Janiwa arumjamäkanisa, ni urjamäkanisa, jan ukax jayp'u urasaw, tarde urasaw, qhanax utjani sarakisa. Castellanox siwa, mas al tiempo de la tarde habrá luz. Kunja kusiskayas. Jayp'u urasaw qhanax qhanatatani siw. Kunaratuwpachas jayp'u urasax? Munat jila, munat kullaka. Jumax liyt'am Evangelio de Mateo, capítulo 20, ukan. Diosax parli mä parábola uñtasipit. Ukasti trabajirinak jikxatiri mistsu. Mä yapuni jaqix, mä patronax yapupan irnaqapxañapataki. Maynisti, quizás 8 de la mañana, 8 alwa horasaw, misti obreronaka, trabajirinaka thaqtiri. Yapupan trabajapxañapataki. ¿Ve? Entonces, 8 alwa horas. Ukatsti wasitat mistiwa 9 alwa horas. Wasitat juk'ampi trabajirinak thaqtiri. Ukatsti chika ururakiw mistaraki, las 12. ¿Ve? Porque trabajirix necesitasiwa. Uka patronax necesitiw trabajiri obreros. Ukat jupax chika ur misti. Urnala qawqhatix prometki 8 alwa ura mantirirux trabajiriruxa, ukapachpa pagarakini. Chika las 12 horas trabajor mantkchi uka trabajirirux. Jisa, ukham si Bibliax. Ukat jupax mistiwa wastata yapupan irnaqapxañapataki 3 tarde horasaru. ¿Ve? Y por último, Bibliax siwa a la hora 11.ª. Ukax sañ munixa, 5 jayp'u horasaw. Por último misti. Ukax tarde horaxiwa. 6 jayp'u horasaxa trabajirinakax descansxañapaw. Isitix mä obrerux, mä trabajirix manchi 5 jayp'u horasaki trabajiñataki, qawqhakis jupax trabajt'aspa? Mä horakiw jupax trabajt'i. Porque las 6, 6 tarde horasaxa descansañaxiw. Nusparkañaw nicha. Jichhax uka parabolanxa Diosax siwa, kunapachatix patronax yasta pagarxänxa uka hornal, qalltan pagox siwa, khititix 5 tarde horas, última hora, jayp'u hora mantki, uka trabajirita sueldo pagañx qalltxänxa. Mayjaxaya? Jisa. Janchinx janipuniw khitis ukham pagkaspat. Jan ukax pagaspaw, khititix alwatpach mantkix 8 de la mañana, ukat qalltasaw pagawayaspax hasta último hora mantki ukar tukuyañkam. ¿Ve? Pero Diosampix janiw ukhamäkiti. Diosan uka parábola uñtasiwi, ukan Diosax sixa, khititixa 5 tarde hora mantki. A ver, lït'awayñän uka hojita, jumax taqt'asimaya, Mateo capítulo 20, ukankichjawa uka suma arunak. Gloria a Dios. Kunja ukhamax sumasa, kunja musq'asa aka Diosan arunakapax. Gloria a Dios. A ver, taqt'asim ukhamax Mateos 20 lït'awañäni. Akham sasaw si. Verso 6. Mateos 20, verso 6, ukan siwa: Y saliendo cerca de la hora 11.ª, halló otros que estaban sin trabajo, ¿no? Ociosos, sañ munikuax, sin trabajo. ¿Sí? Desocupados. Y díceles: ¿Por qué estáis aquí todo el día ociosos, o sea, sin trabajar? Dícenle: Porque nadie nos ha ajustado, nadie nos ha contratado, sañ munixa. Id también vosotros a la viña y recibiréis lo que fuere justo. Gloria al Señor. Patronax siw, kunat jumanakax aka lugaran todavía jichhürux qamarasipkta, jan trabajasa. Uka trabajirinakax siwa, janiw khitis contratapkitut. Aunque akax tardexiw, pero de todas maneras anchitkamaw nanakax suyasipkta, khitich contratistan trabajañatak sasa. Ukatchi aka patronax sixa, bueno, aunque 5 tarde horaxiwa, akat mä horarux descansxañakïxaniw. Pero de todas maneras, jumanakar contratapxsnawa, sarapxam trabajir yapuxar. Ukat iyaw sasaw uka última hora, jayp'u tarde, 5 de la tarde, 5 jayp'u horas. Bibliax siwa hora 11.ª. Uka hora Diosan yapuparu trabajir mantirinakax k'uchikiw sarapxi, trabajapxi. Jupanakax mä horakiw trabajt'i. Porque 6 tardex descansxañaw. Pero jumax siguiente versiculonak lït'at. Gloria a Dios. O siwa akanxa, versículos 8. Mateo 20, verso 8, ukanx siwa: Cuando fue la tarde del día, el señor de la viña dijo a su mayordomo: Llama a los obreros y págales el jornal, comenzando desde los postreros hasta los primeros. Gloria a Dios. Mä parábolax. Jichhax Zacarías 14 ukanx sarakisa. Jayp'u horasa. Tarde horasaw qhanax, intix qhanatatani. Kamsañch mun ukaxa. Taqiw uknakax imantatanwa, pero sin embargo Diosan sirviripawa. Jilata William Branham Diosan profetapaw, taqi akanakat qhanañchani. Aka imantat arunak aka tiempon qhansuyani. Ukwa también jumanakarux parlt'anipxsma. Nayax ukakwa repitt'araktha aymar laxra tuqi. Jisa. Jichhürux jikxatasxtan jiwasaxa wali jayp'u tukuy tiempona, tarde horasana. Porque evangelioxa intimp chika jutix. Kunjamas intix mistsuni inti jalsuta. Yasta. Por ejemplo, aka urunak, aka octubre phaxsi, yasta, niya 15 urunakaw saraqxana, nicha, niya 16 urunak. Suxta willjta chikatanix, yasta, intix mistaniwayxiw. Más que todo aka Altupatana, La Paz Altupatana, Bolivia uraqina. ¿Ve? Suxta chikatani alwa urasax intix yasta k'uñchunxiw, janchi intix. Yasta, 7 ya altunqxiw. 7, 8 de la mañana yasta altunqxiw, ¿ve? 12 yasta ukham avancix intix. Jay ukhamarakiw evangeliox espiritualmente intimp chikaw jutaraki, porque evangeliox intimp sasirakiwa, porque evangelioxa Jesucristo pachpawa. Gloria a Dios. Ukat parlt'asiktan jiwasax intix niyaw mistsunxi. Ojalá entendisma. Dios bendispan ukhamaxa. A ver, mä q'uchu yupacht'arakiñäni Diosar aka radiotpacha. Utjistuwa grawt'at q'uchunaka, wali suma q'uchunaka, Diosar yupaychaw q'uchunaka, ukhamaxa uka q'uchump Diosar yupacht'awañäni. Gloria a Dios. Hay un precioso manantial de sangre de Emanuel que purifica a cada cual que se sumerge en él, que se sumerge en él, que se sumerge en él, que purifica a cada cual que se sumerge en él. El malhechor se convirtió, pendiente de una cruz. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús, creyendo en Jesús, creyendo en Jesús. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús. Hay un precioso manantial de sangre de Emanuel que purifica a cada cual que se sumerge en él. Y yo también mi pobre ser allí logré lavar. Gracias, mi Jesús. Gloria al Señor. Kunja sumas uka yupaychäwi q'uchux lunthatax cruzan todavía warkt'atäkasina, jupax qhispiyasi. Kunats qhispiyas lunthatax cruzana? Es que uka lunthatax reconociw Señor Jesucristor. Ukat jupax cruzan si, Tatay, kunapachatix reinomar purxätaxa, nayat amt'asita. Diosax sixay, jichhürpacha jumax paraisonkat nayampi. Gloria a Dios. Uka lunthatax uka horasaw jariqasi Diosan wilapampi, uka jalsur umampi, uka suma Diosan wilapampi t'axsaqas juchanakapa. Jay ukhamarakiwa. Jumatak nayatakix todavía utji. Munat amigo, tal vez jumax janira Jesucristor katuqkstati qhispiyirimäta chuymamaru. Todavía Diosan wilapax jalaskiwa. Jumax uka lunthatar uñtatawa jariqasirakisma. Jesucristor aceptasma ukapacha. Aka glorioso evangelio Jesucristoru jumax katuqasma chuymamaru. Khä lunthatjamarakiw jumax qhispiyatasma. Porque Jesucriston wilapankiw utji qhispiyasiñax. Ukatwa tratasi uka q'uchux. Diosax bendispa uka yupaychäwir ukhumax. Gracias. Chasti continuwt'añäni juk'ampi. Entonces, jichhüruwa tukuy tiemponakax, jichhüruwa última horanakax, jichhüruwa inti jaljata horanakax. Intix niyaw muytawayxi. Las 12 chika, 3 tarde horasa, y hasta 5 tarde horasjama, uka horarjamaw puriwayxtana. Ve, hora undécima. Y akaxi última hora. Aka tiemponaw, aka último mensaje. Diosax apayani mä profeta tuqi. Munat jila, munat kullaka. Kunapachatix Diosan markap satäki, Diosan iglesiap satäki, uka iglesiax juk'at juk'atjawa qhanata, yasta ch'amakaru wastatampi niyapuni kutintawayatayna. Kunalaykutix taqi iglesianakaruwa uka sallqa supayax juk'at juk'atha mantawayatayna. Kunaymana costumbrinakampi, kunaymana jan wali lurañanakampi. Ukatwa aka tukuy tiemponxa walja iglesianak taypina janikiwa Diosan arupax utjxiti. Jaqix aburritjamakïxiwa aka Biblia liyt'asiñsa. Uka nayra q'uchunak q'ucht'asiñsa aburritjamakïxiwa jaqix. Pä chuymjamakiw jaqix iglesiarus sarxi. Yaqhipax janiw sarañs munxiti. Amjatjamäxiw, qarjatjamäxiw. Kunaspasi ch'amakaw juk'at juk'at katuntatayna. Walja creyentenakaru. Ukatwa creyentenakas aka tukuy tiemponx juk'at juk'at armasxatayna Diosata. Aun todavía mejor pastoranaka rindisiwayxatayna. Wasitatampi ch'amakaru. Kunja llakiskayas ukax. Kunja llakiskayas. Wali jach'a iglesianak todavía jalantawayatayna. Diosan arunakapat mistapxatayna. Ukat iglesianakanxa janikiw utjxiti santidad, q'ullallkankaña. Janikiw utjiti respeto Diosaru. Janikiw utjiti Diosar asxart'aña. Ch'amakaw q'al muyuntawayatayna. Pero Diosan promesapaw utjatayna, según Zacarías liyt'awaytanxa aka alwatanxa. Janiwa urjamäkanisa, ni arumjamäkanisa, jan ukaxa jayp'u horasanwa qhanax utjani. Maysatxisnawa jayp'u horasawa intix, Cristox, uka arux wastatampi qhanatatani. Gloria al Señor. Uka tratasi intix niyaw mistsunxi. Uka qhanax niyaw qhanatatanxi. Ukampis juk'a tiempokiw uka qhanax qhanatatxani, kunalaykutix yasta ukatsti uka qhanax chhaqantawayxakipuniniw, kunjamas intix yasta 5 tarde horasax yasta jaljatxi. Inti jalanta tuqir ukat juk'at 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 yasta qhanax chhaqawayxi, ukatsti ch'amak arumakiw jutxix. Jay ukhamarakiwa. Aka jayp'u horasax kunjamatix profeta Zacarías tuqi Diosax mä jach'a profecía arsunitayna, al tiempo de la tarde habrá luz, jayp'u horasaw qhanax wastat qhanatatani, gloria al Señor, ukawa aka tiemponxa phuqasiski. Aka mensajexa, aka Diosan arupaxa, uka qhanawa, uka intiwa, taqi jaqin almapataki, taqi ajllitanakana almapataki. Ajllitanakaw aka qhanar mistani. Ajllitanakaw aka qhanampi junt'urasini. Ajllitanakaw aka qhanampi k'uchirasini. Porque janchi intixa apanipiniw jakaña. Ch'uxña pastunakataki, ch'uxña quqanakataki, uywanakataki, jamach'inakataki, aun jaqitaki, inti qhanax importantipuniw, wali jach'a beneficiopuniwa. Janchitaki. Jay ukhamarakiw Jesucristox aka tukuy tiemponxa. Jupax taqpach arunakapa qhanañchxi. Taqi imantat arunaka Génesis Apocalipskama intit juk'ampi qhanatati. Ukata profeta Zacariasan lakap tuqi Diosax kuntix liyt'awayktan hace rato ukanxsixa, jayp'u horasaruw qhanax utjani wastatampi, gloria al Señor. Uka qhanapi jichhürux taqi ajllit Diosan wawanakaparux qhanxatistux. Uka qhana tuqipi taqi imantat arunakax qhansti aka tiempuna. Uka qhana tuqipi kuntix libro de Apocalipsis ukan qillqataki capítulo 1ta hasta último capítulo 22 ukhakam qillqt'ataki, taqi uka profecianakaxa mayat mayat qhanstawayxix. Kunas uka paqallqu angelanakax, kunas uka paqallqu iglesianakax, kunas uka paqallqu warawaranakax, kunas uka siete sellos paqallqu sellonakax, kunas uka paqallqu trompetanakax significa, kunas bestia, kunas marca de la bestia. Nusparakaywa, ¿janicha? Jaqix jichhürux janiw puyrkiti. Wal jach'a teólogos amuyt'irinakaw utji, libronak lurapxi. Pero janiw ukakam jupanakax puyripkiti. Pero Diosax mä profeta tuqiw apani uka mensaje. Mä profeta tuqiw Diosax mä intjam qhanatatayani uka arunaka. Ukaw Diosana arupax, mensajepax aka tukuy tiempotaki. Ukat kusisiñampiwistanx, intix niyaw k'ajtanx, may kutimp intix qhanatatani almamataki, ajllitana, ajllita creyentin almapataki. Jakañax, porque jakañaxa yusan arupankiw. Ukatwa qillqata San Juan libronxa, castellanonx siwa: "Escudriñad las escrituras, parece que en ella tenéis vida eterna". Entonces qillqatanakankaskiw. Uka qillqatasti Diosawa, porque arux Diosawa. Qalltanxa arunwa, uka arusti Diosanwa. Verbo siw castellano, ¿no? Ukax arunpi, uka arupi Diosaskänxa. Jisa. Uka arupi janchir tukt'asna jutixa. Chax uka pachpa arupi aka tiemponx wasatampi qhanatatixa. Kunja ukax kusiskayasa. Munat jila, munat kullaka. Ukatwa aka programax p'iqincht'ata, mistsunxa markaxa. Apocalipsis 18:4. Ukan Apocalipsis libron Diosax ukham si, markaxa mistunxam. Kawkhat mistunim sisa. Es que taqi sistemanakaw jan walt'xiti aka tiemponxa. Taqi sistemas denominacionales, taqi organizaciones ukanakaw jan walt'xiti. Porque juk'at juk'atwa jaqix saraqtxi Diosan arupat. Juk'at juk'atwa wastatampi kutt'xi ch'amakaru. Ukatjawa último mensaje, Laodicea, Apocalipsis capítulo 3, verso 14, ukanx sixa: Janiw junt'üktati, ni thayäktas. Llaphïtawa. Llaphitam layku nayax waq'aqnukuw lakaxat siw Diosax. Uka estadoru purxtanx, llaphi. Ve? Janirakiw mäpitas thayäkiti. Janirakiw mäpitas junt'ükiti. Ukhamaw aka tukuy tiempon walja creyentenaka, walja iglesianaka. Jay ukatapï profeta Zacarías tuqix Diosax arsunxataynax khä tiempotpacha de que tarde horasaruw, jayp'u horasaruwa. Kunapachatix Laodicea tiempox yasta, niya tukusirjama. Laodicea tiemponxa creyentenakax llaphirawayxatayna. Uka tiemponjamawa wasitatampi uka intix, Jesucristo, palabra, aru, mensaje, wasitatampi qhanatatani. Uka tiemponktan, munat jilata, munat kullaka. Mistsunxamay ukhamax, kawkharu, Diosan aruparu kutt'anxa. Diosan aruparu. Porque uka arunkiw jakañaxa. Uka aruwa chiqa thakix, porque Diosax siwa nayätwa jakañax. Nayätwa chiqasa. Nayätwa thakisa. Gloria a Dios. Ukatwa aka programan p'iqincht'äwipax sixa markaxa mistunxam. Jan jupanak chik juchanakapamp chikachasimti. Jan jupanak chik wastat ch'amakar kutintamti. Jan jupanak chik wastat llaphiramti. Mistunxam. Jumatakixa intix niyaw mistsunxi, niyaw k'ajtaski aka tarde horasana. Ukasti Diosan arupawa, aka último mensajewa. Gloria al Señor. Kunja kusiskayasa. Ukhamaxa, munat jila, munat kullaka, Diosax bendisphanaya. Jay ukhamawa tukt'ayawaytan aka tema, intix niyaw jalsunxi, ya ha salido el sol. Jutiri programanakansti yaqha temanakatwa parlt'asiwarakiñäni. Max yuspagart'apxsmawa, ist'atanakamatha, aka Diosan jakkir arunakapa. Kawkha chiqanakanxay ist'apxsta. Wali sumarakispa jumax qillqt'anisma, jumax jawst'anismasa. Aka Radio Tercer Éxodo ukaru, ukax nanakatakix kusisiñapunirakispaw. Ukhamaxa arumt'awaytanwa mayampisa, kawkha chiqanakantix ist'apkistu, aymar laxrata, ukawj lugaranakaru, Andamarca lugaran ist'istu, Tiwanaku uka lugaranakana, Chambi uka lugaranakan ist'istu, Desaguadero ist'arakistu ukawjana, Perú, Pomata, Pueblo Libre ukhanakan ist'apxistu, Tukina, juk'amp lugaranakan ist'apxistux, Puno, Juliaca, Huancané, juk'amp lugaranakan, Brasil ukhanakan ist'apxarakistu, porque ukhan utjarakiw aymar laxra parlt'asirinakax. Diosay ukhamax bendispan jach'an jach'apa. Munat jilanaka, munat kullakanaka, jumanakan jilatama, hermano Lino, Diosax todavía permitiskistanixa, jutir sabadorakiwa purt'asinkañäni yaqha tema parlt'asiñampi. Ukhamaxa qharuruxa janiw armasirakïtati, domingo willkta qhantati, repitt'asiskaniw aka pachpa arst'ata arunakax. Ukhamasti, Diosampikiya, munat jilanaka, munat kullakanaka. Gloria a Dios. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.